Aleyküm selâm, hoş buldıq, sağ ol. Hoş keldiñiz. Bu siziñ aytqan qızıñız? Telefondan laqırdı etken. Telefonda qonuştıq, qonuştıq epimiz. Yoq, men vraç. Balalarım bunda oynamaya. Size sormalı. Men sizge bir özüm maqalem çıqqan gazetni aset alıp keldim. Otursınlar da, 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 keç oturıñız. Oturıñız da, Keç oturıñız. Siz de buyurıñız. Bu bizim, bizim etnografika, Etnografik. etnografik kabinetimiz. Mında balalar kelip, o qonuşırlar, oturırlar, derslerini alıp, kelip oyunlarını oynamağa. Bütün balalar, balaların krujokları mında. Tögerekleri mında oquylar, işleyler. Siz etnograf. Men etnograf. Böyle yazılı bardır. Çağırlar. Çağırlar. Çünki mına endi men Amurskiyede yaşayım, köçemiz, balaban soqağımız, baqam endi çıqıp, balalar, bizim balalar endi başlaylar ögrenmege, tatarca laf etmege soqaq. Bizim, ну, походу, да, Нуридин? Да. Saba uyanam, közlerim açam, Saba uyanam, közlerim açam, Quçaqlap öpem seni, sevgili anam, Quçaqlap öpem seni, sevgili anam. Mında zengindir tabiat, Er bir dağnıñ adı olğan, Ecatlarım adlandırğan. Boyka, Tilki, Burun qaya, Halq olarnıñ sevip saya. Albat ve Süreniñ dağı, Şu köylerniñ yüz bayrağı, Efsaneviy bir belgi, Burun qaya, can yüregim. Asırlarnıñ içersinde, Zamanlarnıñ perdesinden, Qaya çıqqan yer yüzüne, Bekçi olıp köylerine. Bu bala uzaqqa ketecek. Şay. Rumuniyada yaşadı, bütün Rumıniyanı bütün gezdi, Rumuniyada. Aytıñ oña ne kerek? Et kerek, may kerek, un kerek, bularnen de beraber kerek soğan ve biber, qamır, qıymaq ona da. Aytıñ ne kerek daa? Ebet, kerek eñ azdan oqlaq, çıqrıq ve qazan. Kerek ocaqta küneş, sıcaq, alevli ateş, çır-çır pişe çiberek. Aytıñ, endi ne kerek? Sıcaq çiberek. Mına bu izahat mıtlaq bizge bir zamечание yaptı. Cemaat dedi, iç körüşüvden Alla qısmet etse. Kimse çoq, üstünde çoq. E, Büyükonlar qasabası nam bergen ya. Ocalarğa davet etildi, mına bir ocanı körmeyim, mına bir. İşinde çalışqan ve onıñ vasıtasıman men Elnara Ganiyeva siziñ qızıñıznı tanıdım, geçen yıl ağustos ayında. Ve ondan soñra da biraz e-mailmen, telefonman haberleştik. Şimdi siziñ aranızda bolğanım içün ğayet, ğayet memnunman. Romaniyağa tanıtmaqtan başqa bir jurnal çıqaraman, onda da yazacaqman sizni. Menim jurnalım qayerlerde barımız, o yerlerge yetişe. Ekinci yerde bütün dünyamız, diasporamız, Amerika Fikret Yurter ağamızğa yetişe, Kanada İbraim İskender yaşımızğa yetişe, Türkiyege ve sizge Qırımğa yetişe. Çünki bu milliy, milliy jurnalımızdır. 1931 ocaq künü eñ balaban Romanada yaşağan qırımtatar Müstecip Fasıl, şimdiki tanılğan adı diasporada ve sizde Ülküsal, çıqara bu jurnalnı bir col quvup sade. Qırım, Qırım qurtulğanı bizim merağımız, Qırım qurtulğan zamanına qadar da milliy yolda çalışacaqmız. Bunlardır. Onıñ içün de kelgenimdir. Şimdi ğayet quvan ve bu kiçkene qızçıq bek beceralmay, oğraşamız ve onıñ içün de kelgenimizdir. Sizden, Yazıcılar birliginde çalışamız, sizden. Aman, biliñiz ki, siz bu yerde Aqmescit qadar quvetlisiñiz. Men onday duydım. Beklemeñiz sizni Romaniyağa bir kimse resmiy buyur etsin. O, o menim, menim quvetimni geçe. Kelmek kerek bunday. Meni bir kimse çaqırmadı ya. Baqıñız, men keldim. Ve sağ olsun, o ketirdi. Ana, onda eki tane avtobus. Romaniyada ne yolda qalarsıñız, ne de aş körersiñiz. Kelseñiz. Barıp tatarlarnı da qaytar. Bala ayaqqa qalqa. Qız oyuncı coşlandıra. Balaban bir zengin. Men şimdi qısqadan kesip bu jurnalnı çıqaraman yedi yıl, yedi yıl. On yılğa dayanırmız dep ümüt etemiz, onı artıq Tanrı bile. İnşallah, Alla sağ olsun. Bu arada, bu arada kitaplar yazamız öz ana tilimizde. Soñki yazğanım bu eki cilt Tatarlar kitabı, roman, antikiy roman. Ne içün ketkenmiz Qırımğa, Qırımdan, ne içün terk etkenmiz atalar toprağın ve neler çekkenmiz Romaniya topraqlarında, çünki ğurbetlik ğayet ağır iş. Ve bu, bu Qırım davasında şehit bergenimiz Necip Acı Fasıl, Ülküsal'ın qardaşı, bu Qırım Qurtuluş Cemiyetin qurdı Romaniyada, eş haberiñiz yoq, 1930-larda, 1943-te Odesağa kelip, tögülip qalğan tatarlarnı Amet Özenbaşlıman ketirdi Romaniyege, qaradı, qorudı, ötmek berdi, çiberekler aşadı. 1948-de siziñ KGB bizim KGB-mizin üstünde bolıp onı qapadı, altı künde eziyetler içinde ölüsin berdi ve bunday işler yapqanımızdır biz Vatan içün. Bir yardım, bir adım kerek. Keliñiz, bu qolaylıqlar, dokument, topraq, üy, tanış, biliş, canğızlıq çekmek de meseledir, bir yerden bir yerge köçkende. Şimdi men bunı köp edi dağıttıq. Söz beremen, kiremen, biz O vaqıtqace yoq edi resmiy sürette. Ve bizim ustavımızda, nizamnamemizde öyle yeri bar ki, memleketten tışta yaşağan, ana tilinde yazğan yazıcılarnı bizim, bizde er alda biraz biz vatandamız, biz çoqmız. Bunda mekteplerimiz bar. Yahşı-yaman oquylar, mına birinci mektep, men kelgen edim o vaqıt, açılğan vaqıt. Olarda bu mesele yañı başladılar. Mına bu yıl oqup başlaycaqlar balalar. Bizim universitetniñ ocaları bardı, eki kere, üç kere bardılar anda. Bu balalar ana tilini bilmese, kim qabaat? Babası, anası. Babası, qartana, qartbabası esasen. Biz özümizni cibere berdik Vatanğa kelgen soñ. El dedik, troyka dedik, anam dedik, yıl keçe, amma olarğa qulaq asmadıq. Olar, ebet, halqqa, halqqa Bizim edebiyatımıznıñ vaziyeti tilnen bağlı. Tilniñ vaziyeti nasıl olsa, biz eşitmiz o imamlarnıñ ağzından milliy böyle sözler, birlik olayıq, ana tiline, edebiyatqa, böyle bir halqnı kötermege bir beş-on hızmetler yapmağa elimizden kelmey. Kelemiz, bismillâ başlaymız, oquymız, aşaymız, çıqa ketemiz. Orhan çoq yıllardan berli o keldi, bizde aqşam bizde edi, çoq laflar oldı. A. Yıldızınıñ yañı çıqqanımıznı körip, o pek suqlandı, pek maqtadı, Cemil Ana kvitantsiyasını on beş daqiqa körsetemiz. Ana soñ Bu iş ya da evlenmiş bermege bir dane jurnalğa, gazetke mümkün mi bizge? Ya o kese evde bala bar. Men seksenge ayaq bastım. Olarğa episi 75-ni keçti. Episi degil, on altıdan on biri 75-ni keçti. Dört tanesi, işte, böyle yaşça adamlar, olar da otuzda, 35-ni keçken adamlar. Artından kelgen 20 yılda bir dane daa yaş yazıcı kelip qoşulmadı. Sebebi kene ana tili. Er yıl onıñ kününi qayd etemiz, onı öldürdiler, attılar. O, özüniñ şiirinde yazğan edi. Aygıda tatar yaşları oqumaylar, o vaqıt bile ayta. Oqusalar kimseden kem qalmaylar. İstanbulda, Parijde birinci bola, yaponlar da olarğa yetalmaylar. Oqusalar. Aman Çelebicihan. Men oña taqrib etip, Aygıda tatar halqımız. Aygıda tatar halqımız ğururımız, basqan yerin gül bağça etken odır. Ketmey buğay talq olıp uruvımız, Çünki Vatan qadrine yetken odır. Aygıda tatar halqımız altındaydır, Bir iş tutsa ateştir, yalqındaydır. Öler, qalır, tübünden çıqarman der, Dev kelse de qarşımdan yıqarman der. Aygıda tatar yaşları Oylanmaylar, ana tilin bileyim dep zorlanmaylar. Til yoq olsa, halq yoqtır, bunı añlap, miylerine siñdirip olalmaylar. Ay gidi tatar qızları, qaş-köz yaqıp, ana-baba yüregin yaqıp-yıqıp bir qazaqqa qocağa çıqa da kete, aytıñ buña kimlerniñ aqılı yete? Ay, dedi bizim qartbaba, qartanalar torunlarğa öz tilini aşlamaylar, qartanaylar torunlarğa öz tilini aşlamaylar. Bunı körse Çelebi cihanımız, der ki, qayda sizlerniñ vicdanıñız? Ay, dedi bizim öz maqsat, niyetimiz, Vatanım dep can bergen milletimiz birlik olıp, halq olıp qalacaqmı? Yoqsa içinde biylep solacaqmı? Balaban voproslar. Buğa cevap bermek kerek. Qalır inşallah. Sağ ol. Tercime ettim ana tiline ve böyle etip üç tilde em rusçasın, em qırımtatar tilinde, em ukrain tilinde tercimesini tapıp üç tilde çıqardım. Böyle pek güzel Şöyle çıqarğan edim o beş yıl. Saf uçtı, baqıp qaldım artından, Yastığım da baqa kibi sıçrap ketti qatından. Men çıraqnı alam desem, o da kirdi sobağa, Bu nasıl şey? Men de şaştım böyle hucur sabağa. Samovardan çay içem dep aldım ötmek, şeker, bal. Bir de baqsam ne köreyim, samovarnı tapsañ al. Bu nasıl şey? Bu ne demek? Er şey köçti yerinden, kitap, defter, qaşıq, çanaq, episi qaça evimden. Etikten soñ ütü kete, ütüden soñ pötükler, çorap kete, quşaq kete, olar da pek atikler. Maymun kibi balasıñ. Çağaraqnı temizlegen qurumcıdan qarasıñ. Nedir seniñ qıyafetiñ, kirli betiñ aymaqlı, boynuñda kir asmaq, asmaq, burnuñ tübü qasmaqlı. Çıqıp ketken kölmegiñ de seniñ sasıq teniñden, ştanıñ da, bicañıñ da qaçıp ketken eliñden. Senday kirli, yuvunmağan balanı alıp suvğa baş aşağı tıqarlar. Şay der ekeç, Cezlegenni darıldattı. Riza efendi, avtograflarnı yazıp Bu da menim Yırmaqlar kitabımında edebiyatımız, tarihımız ve büyük insanlarımız aqqında yazılğan. Yaqın halqqa, obşim, bizim urf-adetlerni, namazlar yapmaqnı, er bir şeyni ögretseler, Tatar tilini ögretseler pek yahşı olurdı dep. O cetten Riza efendinen barabar bizim regional mollamız Muzaffar Kerimov bir eydi 98 senesi acılıqqa bardı. Vot, onı aytmaq isteyim, şto Muzaffar efendi bizde bir dua keçirmey, şto duadan ögünde başta başlay subetni. Subetni, vot, Riza efendi yahşı baletmeyster, yahşı esasçı, yahşı teşkilâtçı. Vot, o vaqıtta tanış oldım, bugün körüş, bugün programmanı, kak raz Navrez bayramını Aqmescitte keçirgende, olarnen barabar avle çalışsa, biz 20 yıldan berli pek büyük işler yapardık. Amma suvuqlıq bizde pek çoq. Birinci, ekinci de birlik yoq. Men Gülnara hanımğa, vobşim, büyükten büyük muvafaqiyetler tileyim. Avle balalarnı ögretsin, çalışsın balalarnen, i bizni de quvandırsın. Çoq sağ oluñız, Gülnara hanım. Siz de sağ oluñız. Riza Fazıl ağayımızı, efendimizi biz çoqtan biliyik. Kitapları bar, ilâileri bar, duaları sağ olsun, Alla sağlığını bersin. O bize em ilâhiler, rametli Vahit ağadan barabar yazıp, bu olmasa çoq şey biz bilmezdik. Alla sağlıqıñızı bersin. Şiirler toplamı. Men ayttım da, mına, yazı qoşulmağa bizge pek az adamlar bar, böyle adamlarnı da biz qıymetini bilmek kerekmiz. Böyle kitap çıqarğan, onıñ içün bugün taqdim etemiz bu kitabını İbraim Seytabla dostumıznı. Onıñ qalemi güzel, ileride daa muvafaqiyetler oğa. Mına bundan o bir-eki şiir oqur şimdi, tanıştırırmız kitabını. Nasıl yapqanını bu kitabnı aytın bir qaç söz. Sağ olun. Musafirler de bar. Bile toplaşuvlar, yazıq olsun, bu yerde diñlegen adam azcaraq oldı. Niçün bu büyük bir qasabada Tahminen bir beş biñden ziyade adam mında yaşay. 20-30 adam böyle toplanmada berdi. Yazıqlar olsun. Çünki bizim milletimiz lafqa, öz ana tilinde laf etken adamlarğa pek büyük muhtacda. Mına çet memleketlerde, mına Rumıniyadan kelip, mına musafirimiz, o da ayta, bizde de til meselesi pek zayıf. Rıza ağamız ayttı, mına, misal, milliy talebeler, milliy balaçıqlar, amma bir-birinen rus tilinde, yat tilinde laf eteler. Ana, bu pek acınıqlı mesele. Uçün. Etalmadım, yaremni alalmadım, Topal beyden qaçqanda yarem taş oldı mında. Anası da yanında qucaqlap qızını ayta, Qorqma, evlât ayduttan, yenmez bizni bu şeytan. Şu taşlar, vay-vay ana, inlep tura, ağlana, olarğa baqıp turam ve özüm de ep qatam. Tek qalbim köksümde teprene qatmay bere, aşq, sevgi ateşinden suv aqa yüregimden. Bu suvdan içken. İnsan añsın meni şu zaman. Men dedim bir mümin, ecdatlarım müslimin. Taş ayır mana deyler, etrafım tolu güller, Bu suvnı içken adam olur cesur ve sağlam. Şu sözler biter-bitmez, qart ğayıp oldı tez-tez. Bu ikâyeni aytıp, dumanğa sindi qaytıp. Ayan-beyan oldım men, ses kele sanki dermen, aylana töge işley, yüregim ep düküldey. Taş ayır taşı tura, içinden çeşme ura, etrafta yaldaymalı efsane kibi buvı. Bu Auyerçikin. Biz pek memnunmız, pek meraqlı edi bugün subetimiz. Elbette, kelecegimiz tek bizim qollarımızda. Deyler, milletimiz, halqımız quş kibi, başımız dindir, qanatları ise til ve medeniyet. Başsız ve qanatsız quş uçmaz. Elbette, kelecegimiz bizim qollarımızda ve biz, yaşlarımız, öyle tırışmaq, medeniyetimizni saqlamaq kerekmiz. Mına bir afta bu özü de kelip yalvardı qalsın. Yarın dedi, qurultay böyle böyle şey olacaq dedi. Bir danesi kelmedi adamlar, bir danesi, bütün yaşlar. Balaların velosipedge qoyalar da, mına orus mektep o keçer yaptılar. Bu yerde tatar mektebi bar. Ne yapmaq kerek soñ bu cemaatqa aytıñ. Özleri din, din arttan quvamız deyler. Özleri torunlarını ketirip rus mektebine bereler. Nasıl ola bu? Cami içinde turalar, o halq namaz qılar. Bular koridorğa çıqıp çıqmay, başlaylar orusçanı ögretmeye. Orusçanı bu dinge nemesi yoq eken, zararı yoq eken demiş. Bular Hizbullah qatında öyle öyle. Biz baştan tutmağansız. Baştan aytmadı da olar, şimdi endi, şimdi endi sonra sonra başladılar. Abi çıralar keldi de. Bizde Kamenkada babalam canında. Bunı yapqansıñ, aşq olsun sizge. Ve bunı da dayandıralar mında. O mesele. Bozmayım resmini. Aa, sındırdılar kene. Yoq, yoq, o nemete, Rasim. Özü patlay. Özü patlay. Yaqında. Bunı bir de bir qaç tane yapayım. Qurban olğa çıqardı. İbraim.